Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Radiyallahu an Syekhina Bil Abbas Sayyidina Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslu tsani nasabuhu syarifu radhiyallahu anhu. Fasal yang kedua menjelaskan tentang nasabnya Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu. Nasabnya Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu. Wa huwa radhiyallahu anhu. Wa huwa radhiyallahu anhu wa huwa beliau Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu syarifun muhaqqaqun. Beliau merupakan seorang syarif. Syarif itu seorang keturunan daripada keturunannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Sayyidi Syekh Ahmad ini keturunannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhaqqaqun. Bahkan nasabnya beliau yang sambung kepada Rasulullah ini muhaqqaq, tidak diragukan lagi, benar-benar nyata, benar-benar terkonfirmasi bahwasanya beliau Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani ini nasabnya tersambung kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yarfa'u nasabuhu Muhammad. Nasabnya Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu, nasabnya itu tersambung kepada ila Maulana Muhammad, kepada Maulana Muhammad al-Mulaqqabi bin Nafsiz Zakiyah, kepada Sayyidina Muhammad yang berjuluk bin Nafsiz Zakiyah, Muhammad an-Nafsiz Zakiyah. Jadi beliau Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani itu nasabnya bersambung kepada Maulana Muhammad yang bergelar an-Nafsuz Zakiyah. Yang bergelar An-Nafsiz Zakiyah, Ibni Maulana Al-Hasan Al-Musanna, putranya Sayyidina Maulana Al-Hasan Al-Musanna. Sayyidina Hasan Al-Musanna Ibni Al-Hasan As-Sibti, putranya daripada Al-Hasan As-Sibti Ibni Maulana Ali radhiyallahu anhu, putranya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Jadi nasabnya Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani ini tersambung atau sambung kepada Sayyidina Hasan As-Sibti, kepada Sayyidina Hasan As-Sibti ini Maulana Ali radhiyallahu anhu, di mana Sayyidina Ali ini merupakan beliau merupakan suami daripada Sayyidatina Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu nasabnya Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu. Wa nasabuhu radhiyallahu anhu madhkurun fi rasmihim inda awailihim. Dan nasabnya Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu, nasab
Wa nasabuhu radhiyallahu anhu madhkurun fi rasmihim inda awailihim. Bahkan nasabnya Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu itu madhkurun, tertulis atau tercatat, atau mazkur itu kan disebutkan, maksudnya tercatat di tulisan-tulisan resmi keluarga beliau dari atas sampai ke bawah itu inda awailihim dari generasi awal Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu, dari kakeknya beliau atau dari ayahandanya beliau, kemudian dari kakeknya beliau, kemudian sampai ayah dari kakeknya beliau, itu tercatat dari awailihim, dari awal-awal kakek-kakek beliau sampai kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu tercatat. Jadi nasabnya beliau ini tercatat. Falam yaltafit sayyiduna lidzalika. Tetapi meskipun nasabnya beliau tercatat dengan benar, tercatat, terkonfirmasi bahwa nasabnya beliau tersambung kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi beliau falam yaltafit sayyidina lidzalik, beliau tidak memperdulikan akan kemuliaan nasab beliau. Jadi walaupun beliau secara nasab merupakan orang hebat, orang yang mulia, keturunan Nabi Muhammad SAW, tetapi beliau tidak mengandalkan nasabnya. Falam yaltafit sayyiduna lidzalik lima huwa alaihi minal jiddi wal ijtihad. Mengapa? Karena beliau Sayyidina Syekh Ahmad bin Muhammad radhiyallahu an, beliau mengandalkan apa? Minal jiddi, kesungguhan beliau, wal ijtihad, semangatnya beliau, baik di dalam ibadahnya beliau, di dalam pengembaraannya beliau mencari ilmu. Walam yaktafi bima huwa madhkurun minal aba'i wal ajdadi wal rusumi wa akhbaril a'yani wal ahadi. Bahkan Sidi Syekh Ahmad tidak mengambil cukup dengan sesuatu yang tertulis daripada orang tuanya beliau, yang tertulis daripada kakek buyutnya beliau, wal rusum, catatan-catatan resmi yang dimiliki oleh keluarga beliau, wa akhbarul a'yan wal ahad. Hatta beliau tidak cukup apa yang beliau miliki, catatan-catatan nasab yang beliau miliki, yang turun temurun dari ayah beliau sampai ke kakeknya sampai ke atas, sanad nasab beliau itu atau silsilah nasab beliau itu, beliau tidak mengambil cukup dengan nasab yang beliau miliki itu, tidak merasa cukup dengan apa yang beliau pegang itu. Tetapi apa? Hatta sa'ala sayyidal wujudi wa alam syuhudi sallallahu alaihi wasallam, hingga Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an bertanya langsung beliau kepada kakeknya beliau Sayyidul Wujud wa alam syuhud Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai beliau sendiri bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, benarkah bahwa nasab ini tersambungkan, terkonfirmasi kepada datuknya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi kulli nafsin mashhudin an nasabihi wa hal huwa minal abna'i wal auladi wa minal ali wal ahfad. Apakah beliau yang menanyakan itu kepada Rasulullah, apakah beliau termasuk anak keturunannya Rasulullah, wal aulad wa minal al, atau dari keluarganya, atau dari wal ahfad, dari ahfad jalur lakinya,
Apa kemudian jawaban daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Sayyidina Syekh, ketika Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an bertanya kepada Rasulullah akan perihal nasab beliau, apakah benar-benar terkonfirmasi valid kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa ajabahu biqaulihi, maka kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab pertanyaan Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad dengan ucapan beliau dari lisan mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anta waladi haqqan. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an, beliau mengatakan kepada Sidi Syekh, anta waladi haqqan Ahmad, anta waladi haqqan, engkau benar-benar betul engkau merupakan waladi, anakku. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengkonfirmasi keabsahan silsilah nasabnya Sayyidina Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu yang bersambung kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ajabahu sallallahu alaihi wasallam biqaulihi, maka kemudian Rasulullah SAW menjawab pertanyaan daripada Sidi Syekh Ahmad perihal nasabnya beliau, anta waladi haqqan Ahmad, engkau merupakan anakku, benar-benar anakku. Haqqan, benar. Anta waladi haqqan, engkau adalah anakku dengan benar. Anta waladi haqqan, engkau benar-benar anakku. Diulang 3 kali oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karraraha sallallahu alaihi wasallam salasan. Diulang 3 kali oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Sidi Syekh Ahmad ini benar-benar merupakan keturunannya baginda Nabi Muhammad, benar-benar merupakan putranya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, artinya cucunya. Bahwasanya nasabnya terkonfirmasi kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lahu sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah berkata kepada Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an, nasabuka ilal Hasan bin Ali sahihun. Rasulullah mengatakan nasabuka ilal Hasan, nasabmu kepada Sayyidina Hasan bin Ali sahih, benar. Bahwasanya nasabmu terkonfirmasi sambung kepada Sayyidina Hasan bin Ali, di mana Sayyidina Ali ini merupakan suaminya daripada Sayyidatina Fatimah Az-Zahra binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha su'alu min sayyidina radhiyallahu anhu li sayyidil wujudi yaqadatan la manama. Dan pertanyaan ini, pertanyaan perihal tentang nasabnya Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini pertanyaan yaqadatan la manaman. Pertanyaan secara yaqadah. Sidi Syekh Ahmad bertemu dengan Rasulullah secara yaqadah, bukan secara tidur, tapi dalam keadaan sadar. Bertemu bertatap langsung secara sadar, bukan di dalam mimpinya. Sidi Syekh Ahmad bertanya tentang nasabnya beliau, apakah benar-benar tersambungkan kepada datuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada datuknya yaitu Rasulullah, benar enggak? Rasulullah yang menjawab, nasabuka ilal Hasan bin Ali sahih, nasabmu kepada Sayyidina Hasan bin Ali benar. Bahkan Rasulullah sendiri mengatakan anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, engkau merupakan anakku, sungguh benar engkau merupakan anakku, benar-benar engkau adalah anakku. Wa basyarahu sallallahu alaihi wasallam bi umurin izamin jisamin, dan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan kabar gembira, tabasyir, memberikan kabar gembira kepada
guru kita Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani bi umurin izam, dengan umur hal-hal izam yang begitu agung, jisam yang begitu mulia, sallallahu alaihi wasallam, wa syarrafa wa karrama wa majjada wa azzam. Itulah. Terus bagaimana nasabnya beliau? Nasabuhu radhiyallahu an, nasabnya Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad radhiyallahu an, huwa, beliau adalah Sayyidi Ahmad, beliau Sidi Ahmad bin Sidi Muhammad al-mulaqab bin Umar. Jadi ayahnya beliau namanya Muhammad. Yang berjuluk Ibnu Umar. Mengapa diberi julukan Ibnu Umar? Li syiddatihi fi dini. Karena ayahanda daripada Sidi Syekh Ahmad itu yang bernama Sidi Muhammad At-Tijani itu, beliau di dalam agama ini sangat-sangat menjaga. Li syiddatihi fi dini. Sangat-sangat menjaga tentang agamanya, tentang ajaran datuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibnul Mukhtar Ibni Ahmad bin Muhammad, wa huwa awwalu man nazala min haula'i sadati bi aini madi. Dan yang Muhammad ini pertama kali yang menetap di Aini Madi, Ibni Salim Ibni Abil Ain Ibni Salim Ibni Ahmad al-Mulaqab bil Alwani Ibni Ahmad bin Ali bin Abdullah bin Abbas bin Abdul Jabbar bin Idris bin Ishaq bin Ali bin Zainul Abidin Ahmad bin Muhammad. Nah, ini tadi nasabnya beliau ke Muhammad An-Nafsiz Zakiyah bin Abdullah bin Al-Hasan Musanna bin Hasan Sibit. Jadi Sayyidina Hasan punya putra namanya Hasan Musanna. Ibn al-Hasan Sibit bin Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah min as-sayyidati Fatimah az-Zahra'i sayyidati nisa'i ahli al-jannati alaihi salam ibnati khairil khalqi wa sayyidihim Rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wal muslimin. Itulah nasabnya Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an. Alhamdulillah. Kemudian al-faslus salisu, fasal yang ketiga, mauliduhu wa nash'atuhu radhiyallahu anhu, kelahirannya beliau dan kehidupan beliau. Beliau lahir pada tahun 1150 Hijriah, Korea Ainu Madi bil Jazair. Lahir di desa Ainu Madi yang berada di Jazair. Jadi di Jazair ada kota namanya, atau mungkin desa, kalau di sini Korea desa Ainu Madi. Ainu Madi ini merupakan tanah kelahiran Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu. Ulida Sayyiduna radhiyallahu anhu ama khamsina wa mi'atin wa alaf. Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu dilahirkan pada tahun 1150 Hijriah bi qaryati Aini Madi, di desa Ainu Madi. Wa kama kanat hadhil baldatul mubarakatu mahalla wiladatihi kanat aidan mahalla nash'atihi. Sebagaimana negara ini, tempat kelahirannya Sidi Syekh Ahmad, Ainu Madi, merupakan negara atau desa yang mulia. Tempat kelahirannya beliau juga merupakan tempat kehidupannya beliau. Masa hidupnya beliau itu di Ainu Madi. Fa'ambatahu Allahu biha nabatan hasanan fi kafalati abawaihi al-akramainil jalilain al-qadril atiri sana'i. Kemudian Allah menumbuhkan beliau dengan nabatan hasanan, dengan baik, di dalam
kafalati abawahi, didikan kedua orang tuanya, al-akramain yang mulia keduanya, al-jalilain al-qadril atiris sana, fakana hasba ma zakarahu fi jawahiril ma'ani yu'addibanihi bi'adabi sunnati tahirah, di mana kedua orang tuanya Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani mendidik beliau dengan adab-adab kenabian, bi'adabi sunnah, dengan adab-adab sunnah Nabi Al-Tahirah yang suci. Diajarkan adab oleh kedua orang tuanya, wa yuhadzibanihi wa yurabbayanihi, dididik Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad oleh kedua orang tuanya bi asrari syariati, dengan rahasia-rahasia lembut-lembutnya syariat, diajarkan syariat, diajarkan adab oleh kedua orang tuanya, wa anwaril haqiqah, dan diajarkan cahaya-cahaya hakikat, wa yuraqiyani, bahkan sampai diajarkan bagaimana bertarakki, tarqiyah, mensucikan dirinya. Tidak hanya adab-adab syariat tetapi juga adab-adab hatinya, dididik dengan ilmu-ilmu tasawuf. Itulah Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu. At-tarbiyatul hasanatu fatarabba bainahuma fi ifafin wa siyanatin wa taqiyyin wa diyanatin la yataqayyadu bima alayhi an-nasu min al-awa'idi wa la yaltafitu lima rafa'u ilayhi min fuduli zawaidi mutahalliyan bil akhlaqil hamidati dzauqan wa tahaqquqan murtadiyan rida'al afafi wa uluwal himmati jibillatan wa khulqan muttasifan fi wurudihi wa sudurihi wa fi jami'i ma yata'atahu min umurihi bimidha'il azmi wa shiddatil hazmi fakana la yuridu syai'an illa ibtada'ahu wa la yabtadi'uhu illa atammahu. Itulah Sidi Syekh Ahmad. Beliau dididik oleh kedua orang tuanya dengan pendidikan yang baik, ifaf, dengan ifaf terjaga iffah, wasiyanah terjaga juga dengan ketakwaan dan dengan agama yang kuat, tidak seperti umumnya manusia minal awaidi, wala yaltafit lima rafa'u ilaihi min fuduliz zawaidi, bahkan bila mutahalliyan bil akhlaqil hamidah, berhias diri dengan akhlak-akhlak yang terpuji, zauqan wa tahaqquqan, secara pasti dan zauq, memang dirasakan, benar-benar diaplikasikan akhlak-akhlak yang terpuji itu. Dan beliau dengan menggunakan selendang kemuliaannya, selendang kehormatannya, wa uluwal himmah, memiliki himmah yang tinggi, baik wa khul muttasifan fi wurudihi wa sudurihi wa fi jami'i ma yata'atahu min umurihi bimidha'il azmi wa shiddatil hazmi fakana la yuridu syai'an illa ibtada'ah. Itulah beliau selalu memulai sesuatu yang baik, dan ketika sudah melakukan kebaikan itu wala yabtadi'uhu illa atammah, melainkan belum menyempurnakan kebaikan-kebaikan itu. Itulah guru kita Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an. Alhamdulillah, kita cukupkan sampai di sini dulu. Al-Faslus Salis tentang kelahiran dan masa hidupnya Sidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan dan manfaatnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya.